الله تعالى، فسكوته أشد من كلامه. الفرق بين العالم والعابد. وقال عليه الصلاة والسلام: بين العالم والعابد 100 درجة، بين كل درجة مسيرة 70 سنة، فاعرفوا للناس حقوقهم، أنزلوهم المجالس والمواقف وقدموهم على أنفسكم، فإنهم مقدمون عند الله تعالى، إنهم ليسوا كمثلكم، كما قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كيف يستوي؟ فإن من عمل بحسنة وهو غير عالم فالواحد بعشر، وإن كان عالما ضوعفوا ب50 إلى 500,000. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: يبعث الله العلماء فيقول لهم: يا معشر العلماء، إني لم أضع علمي فيكم إلا لعلمي بكم، ولم أضع علمي فيكم لأعذبكم، فقد غفرت لكم. كذا في المنتخب من إحياء علوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله: التواضع مع المعلم. Ay hadza at-tawadhu, dhinèng ka'dinto ajhellasaghi tawadhu, adhep asor. At-tawadhu panèka ajhellasaghi adhep asor ma'al mu'allimi, è dhâlem sartana ghuru. Wa yatlubu, bân nyarè. Wa yatlubu, bân nyarè al-muta'allimu, pasèra santrè. Nyarè masarratal mu'allimi, dâ' ka bhungana ghuru. Masarratal mu'allimi, dâ' ka bhungana ghuru, bit-tawadhu'i, kalabân cara tawadhu. Bit-tawadhu'i, kalabân cara andhâp asor. Wat tamalluki, bân amojhi otabâ nyarè bellas asèna ghuru. Nyarè bellas asèna ghuru, wa du'a'i, bân adu'aaghi, wal khidmati, bân akhidmah, dhâddhi pelayan, wan nusrati, bân nolongè. Wan nusrati, bân nolongè, wa ghairi dzalika, bân salaènna ka'dissa, masarrah, tawadhu, tamalluk, ila akhirih. Samangkèn ajhellasaghi tentang tawadhu. Tawadhu dâ' ka ghuru. Tawadhu dâ' ka ghuru. Wis. Mangkèn ajhellasaghi tentang tawadhu dâ' ka ghuru. Wa yatlubu al-muta'allimu masarratal mu'allim. Seorang santrè nèka wajib nyarè dâ' ka bhungana ghuru kalabân cara tawadhu, dengan cara andhâp asor ka ghuruna. Bâdâ dâ' ghuruna ta' ngarjâ dhângngèran. Mon bâdâ bân ghuruna ta' thak-senthaghân, ta' nyepro-nyeddhân, ngangghuy bhâsa sè alos, aparbhâsa. Nèka santrè wajib nèka. Wat tamalluq, nyarè bellas asèna ghuru. Dâ' remma sampèyan sebagai morèd sè terro èkanèserra bi' ghuruna. Wad du'a, bân adu'aaghi ghuruna. Setiap malem, setiap bâkto sholat, èdu'aaghi ghuruna. Wal khidmah, bân akhidmah. Wal khidmati, bân akhidmah, nolongè dâ' ka kaparlowanna ghuru. Enga' nèka nè. Sabellunna ngajhi, èberse'è kabbhi. Sabellunna ngajhi, nèka la siap, bânnè ghuruna sè anu dhibi'. Kaparlowanna ghuruna ètolongè, bânnè ètoron. Ghuruna andi' kaparlowan, andi' parlo pangajiân, andi' parlo Isra, ètolongè. Bânnè èpantau dâri jhâuna. Paham? Nèka adhâbbhâ santrè. Tawadu'un santrè nga' nèka. Wis. Bân salaènna, napa-napa sè èkaparlo ghuruna, sampèyan ta' osa soro. Paham? Wis. Yâ, adhep asor dâ' ghuruna. Adhep asor jiyâ bânnè ghun nondhu' tok, bânnya'. Paham? Adhep asor jiyâ bânnya'. Termasuk adhep asor kakè peka ka ghuruna. Apa sè èkaparlo bi' ghuruna? Dhuli ètolongè, bânnè ètoron. Paham? Iyâ. Adhep asor nondhu' terros. Nondhu', tapè ta' tao ka kaparlowanna ghuru. Sèttong conto. Mungkin sampèyan andi' angghep cè' sopanna, buru ghuru nondhu' terros, buru ghuru manjheng terros. Akhèrra ghuruna lèbât, morèdda bânnya' manjheng. Bâdâ sapèda è adâ'. Dârina tawadu', sè mobilla ghuruna. Ngono. Abit arapa? Motor adâ' sè ngallèya. Arapa nondhu' ghâllu. Akhèrra ta' peka ka ghuruna. Dhing la nondhu', sapèda ètoron, abit ghuruna ta' kalowar. Akhèrra bâdâ sèttong maso' sè ta' patè nondhu'. Ta' patè nondhu'. Sapèda jâ èallè. Èallè, akhèrra mobilla ghuru bisa lèbât. Mangkana nèka sè èkacarèta. Suatu ketika, nèka carètana Mbah Maimun Zubair sareng Mbah Yasin, pottrana. Entar ka Lirboyo. Ka pondhuk Lirboyo, Mbah Mun hadir, rabu, wah, satu Lirboyo nèko manjheng kabbhi nondhu'. Nondhu' kabbhi. Pas adhâbu Mbah Gus Yasin, Abah nèka adhâbu, Mbah Yasin nèka adhâbu. Saè ta' ghi, Bah, santrè Sarang, tawadu' enga' nèka kabbhi. Manjheng kabbhi bâdâ ghuruna. Tawadu' kabbhi bâdâ ghuruna. Akhèrra adhâbu Abah. Enjâ', Cong. Ta' osa mon è Sarang bhâi paènga' rèya. Dhâggi' dhu-budhu tang morèd. Arapa? Soalla arèya engko' opama pas manjheng kabbhi tang morèd, bâdâ motor è adâ', ètoron. Ètoron. Akhèrra engko' ta' bisa lèbât, arapa tang santrè terlalu khoso', terlalu tawadu'. Akhèrra ta' peka ka bâdâ. Iyâ, iyâ. Jhâ' du'-nondu' ka biyasa, kèng kodhu papeka ka ghuruna. Nèka, paham? Mungkin nèka kejadian memang. Jadi, dibiarkan, mon santrè Sarang nèka ghi' ghuruna lèbât ghi' nondu' tok, ta' pas manjheng, ta' pas dâremma. Wis, biyasa. Bâdâ ghuruna abhâreng, ghi' ajhâk ngopi, abhâreng. Kèng peka, apa-apa sè èkabhuto kassa' langsung bâdâ, langsung dhâddhi. Bayangkan mon dhâggi' imtihan, kol 5 rangkun ghi' buru èpasa. Mon è kanto, imtihan korang 3 arè, la bung-abung kabbhi nèka. Ghi' bânnya' sè korang ghi'. Nèka imtihan kol bâ'da Isya, rangkun kol 5 ghi' buru èpasa. Nèka, saking hebat kepekaanna orang-orang di sana itu. Paham? Wis, mangkana jhâ' du'-nondu' ongghu, wis tawadhu' biyasa. Kèng kodhu papeka ka ghuruna. Paham? Wis. Wis, taqdimu haqqil mu'allimi ala haqqil walid, ala haqqi walidayhi. Taqdimu haqqil mu'allimi, ay hadza taqdimu haqqil muta'allim. Maka adâ', kènèng ka'dinto jelasaghi, maka adâ' hakka ghuru, maka adâ' hakka ghuru ala haqqi walidayhi, maka la attas hakka orèng towa duwâ'. Maka la attas hakka orèng towa duwâ'ân santrè. Ala haqqi walidayhi, maka la attas hakka orèng towa duwâ'ân santrè. Wa yuqaddamu, bân èpakadâ' ponapa haqqu ustadzihi, hakka ustadz santrè. Wa yuqaddamu, bân èpakadâ' haqqu ustadzihi, ponapa hakka ustadz santrè, hakka ghuruna santrè, ala haqqi abawaihi, maka la attas hakka rèng towa duwâ'ân santrè. Ala haqqi abawaihi, maka la attas hakka rèng towa duwâ'ân santrè. Wa sa'iril muslimina, bân sakarèna bânnya'-bânnya' orèng Islam. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairul aba'i man 'allamaka." Khairul aba'i, dhinèng palèng bhâghussa bânnya'-bânnya' bapa', man, panèka orèng, silana man 'allama, sè molang pasèra man ka dâ' ka sampèyan. Khairul aba'i, dhinèng palèng bhâghussa bânnya'-bânnya' bapa', man, panèka orèng, silana man 'allama, sè molang pasèra man ka dâ' ka sampèyan. Wa qala, bân adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal mu'allimu," angèng pastèna dhinèng ghuru. "Innamal mu'allimu," angèng pastèna dhinèng ghuru, "abun," panèka bapa', "lakum," èkaandi' sampèyan kabbhi. "Abun," panèka bapa', "lakum," èkaandi' sampèyan kabbhi. "Mislul walidi," panèka sapadâna orèng towa. "Mislul walidi," panèka sapadâna orèng towa, "li waladihi," èkaandi' ana'an walid, "li walidihi," "li waladihi," èkaandi' ana'an walid. Bal huwa, bâli dhinèng al-mu'allim, ghuru, al-walidu, panèka orèng towa. Ya, ringan tuh. Sampai enam tuh, jadi timeran. Alal haqiqati, wis. Bal huwa, bâli dhinèng ghuru, al-walidu, panèka orèng towa, alal haqiqati, è dâlem attas hakèkatta. Alal haqiqati, attas hakèkat. Fa innal aba, karana saongghuna bapa', sababul hayati, panèka sabâb kaodi'ân. Fa innal aba, karana saongghuna bapa', sababul hayati, panèka, fa innal aba, karana saongghuna bapa', sababul hayati, panèka sabâb kaodi'ân, al-faniyati, sè sementara, otabâ sè bhâkal lanjhâng. Al-faniyati, sè sementara. Wal mu'allimu, bân dhinèng ghuru, sababul hayati, panèka sabâb kaodi'ân, al-baqiyati, sè kekal. Wal mu'allimu, bân dhinèng ghuru, sababul hayati, panèka sabâb kaodi'ân, al-baqiyati, sè kekal. Walidzalik, bân karana ka'dissa'-ka'dissa' al-abu sababul hayat. Al-abu sababul hayat yuqaddamu, èpakaadâ'. Yuqaddamu, èpakaadâ'. Haqquhu, ponapa ka hakka ustad. Haqquhu, ponapa hakka mu'allim atau ustad, guru, ala haqqil abawaini, makala atas hakka bapa' ibu'un santrè. Ala haqqil abawaini, makala atas hakka bapa' ibu'un santrè. Wa qala ba'duhum, bân adhâbu. Wa qala, bân adhâbu, ba'duhum, pasèra sabâgiyân ulama, al-abu, dhinèng bapa', salasat, al-abu, al-aba'u, dhinèng bânnya'-bânnya' bapa', al-aba'u, dhinèng bânnya'-bânnya' bapa', salasatun, panèka tello'. Ropana abun, bapa', ropana salasa abun bapa', rabbaka, sè adidik tatakrama dâ' sampèyan, rabbaka, rabba sè adidik tatakrama ka dâ' ka sampèyan. Rabba sè adidik tatakrama ka dâ' ka sampèyan. Wa abun bân bapa', wa abun bân bapa', walada sè ngalahèrraghi pasèra ab, yakni ibu, walada sè ngalahèrraghi pasèra ab, ka dâ' ka sampèyan. Wa abun bân bapa', wa abun bân bapa', allama sè ngajhâr pasèra bapa' ka dâ' ka sampèyan. Wa allama bân bapa', allama sè ngajhâr pasèra bapa' ka dâ' ka sampèyan. Wa khairul aba'i, dhinèng palèng bhâghus bânnya'-bânnya' bapa'. Wa khairul aba'i, dhinèng palèng bhâghus bânnya'-bânnya' bapa', man panèka orèng, silana man allama sè molang pasèra man, allama sè ngajhâr pasèra man, ka dâ' ka sampèyan. Qala Yahya ibnu, qala Yahya, adhâbu Yahya, pasèra Yahya ibnu Mu'adz. Al-mu'allimu khairun min aba'ikum. Al-mu'allimu dhinèng ghuru. Al-mu'allimu dhinèng ghuru khairun panèka, khairun panèka lebbi bhâghus. Khairun panèka lebbi bhâghus min aba'ikum, katèmbhâng dâri bânnya'-bânnya' bapa'an sampèyan kabbhi. Min aba'ikum, katèmbhâng dâri bânnya'-bânnya' bapa'an sampèyan kabbhi. Wa ummahatikum, bân bânnya'-bânnya' ibu'un sampèyan kabbhi. Li'anna aba'akum, karna saongghuna bânnya'-bânnya' bapa'an sampèyan kabbhi. Wa ummahatikum, bân bânnya'-bânnya' ibu'un sampèyan kabbhi. Yahfaduna, panèka ajâgâ pasèra aba'akum wa ummahatikum. Yahfaduna, panèka ajâgâ pasèra aba'ukum, ajâgâ min narid dunya, dâri apoy norakana dhunnya. Min narid dunya, dâri apoy norakana dhunnya. Wa mu'alli, wa mu'alli min narid dunya. Wa mu'allimal khairi, dhinèng ghuru. Wa mu'allimal khairi, dhinèng ghuruna kabhâghusân. Bânnè, bânnè. Ataf ka li'anna, ya. Li'anna aba'akum. Wa inna mu'allimal khairi, bân saongghuna, ya. Wa inna mu'allimal khairi, bân saongghuna ghuru kabhâghusân, yahfazu, panèka ajâgâ pasèra mu'allim, ajâgâ min naril akhirati, dâri norakana akhèrat. Min naril akhirati, dâri norakana akhèrat. Wa fil khabari, bân panèka tettep è dâlem hadis. Wa fil khabari, bân panèka tettep è dâlem hadis. Qila, èdhâbuwâghi ponapa hadis? Qila, èdhâbuwâghi ponapa hadis? Li Iskandari, èkaandi' Iskar. Li Iskandari, èkaandi' Iskandar, Dzulqarnaini, ropana Dzulqarnain. Lima tu'azzimu ustadzaka aktsara min abawaika? Lima, karna ponapa? Lima, karna ponapa? Tu'azzimu, ngagungngaghi pasèra sampèyan? Tu'azzimu, ngagungngaghi pasèra sampèyan? Jhâ' nyandhâr. Dibârâ'. Kalajeng, kalajeng, kalajeng. Lima, karna ponapa? Tu'azzimu, ngagungngaghi pasèra sampèyan, ustadzaka, dâ' ka ghuruna sampèyan, aktsara, kalabân lebbi bânnya', aktsara, kalabân lebbi bânnya', min abawaika, katèmbhâng dâri orèng towa duwâ'ân sampèyan. Min abawaika, katèmbhâng dâri orèng towa duwâ'ân sampèyan. Faqala, maka ajâwâb pasèra Dzulqarnain. Faqala, maka ajâwâb pasèra Dzulqarnain, "Li'anna abi, karana saongghuna bapa' kaulâ. Li'anna abi, karana saongghuna bapa' kaulâ. Anzala, noronnaghi pasèra bapa' kaulâ. Anzala, noronnaghi pasèra bapa' ni dâ' kaulâ. Anzala, noronnaghi pasèra bapa' ni dâ' kaulâ. Minas sama'i, dâri langngè', minas sama'i, dâri langngè', ilal ardi, toron dâ' ka bhumè. Ilal ardi, toron dâ' ka bhumè. Wa ustadzi, bân dhinèng ustad kaulâ. Wa ustadzi, dhinèng ustad, dhinèng ghuru kaulâ, wa ustadzi, dhinèng ghuru kaulâ, yarfa'u, panèka ngangka'. Yarfa'u, panèka ngangka' apa sèra ghuru kaulâ, ni dâ' kaulâ, minal ardi, dâri bhumè, minal ardi, dâri bhumè, ilas sama'i, ongghâ dâ' ka langngè'. Minas sama'i, minal ardi, dâri bhumè, ilas sama'i, ongghâ dâ' ka langngè'. Wis. Mangkèn ajelassaghi tentang taqdimu haqqil mu'allim ala haqqi walidayhi. Mendahulukan hak-hak ghuru katèmbhâng hak-hak orèng towa. Ini kan banyak pertanyaan. Apa mè' hak ghuru lebbi èpakaadâ' katèmbhâng hak-hak orèng towa? Wis, nèka jawabna. Wa yuqaddamu haqqu ustadzihi ala haqqi abawaihi wa sa'iril muslimin. Morèd, santrè nèka kodhu makaadâ' hakka ghuruna katèmbhâng hak-hakka rèng towana. Hak-hakka rèng towa duwâ'ân. Paham? Dhâddhi, hakka rèng towa ghi' èpakala bi' hakka ghuru. Paham? Wa sa'iril muslimina, hak-hakka ghuruna ghi' lebbi èpakaadâ' katèmbhâng hakka orèng-orèng Islam. Artèna, kaparlowanna ghuruna nèka lebbi èpakaadâ' katèmbhâng kaparlowanna rèng towa duwâ'ân bân orèng-orèng Islam sè laèn. Nèka janggal, mon orèng ta' andi' ghuru atabâ aghuru kèng ta' samporna. Ghi' pagghun mamennang, mamothok, enjâ' pagghun rèng towa kaadâ', enjâ' anu, anu, arapa? Ghi' ta' onèng alasanna. Yes. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul aba'i man 'allamaka." Anèka sè dhâddhi dalil. Hadis Rasulullah nèka sè dhâddhi dalil. Arapa mè' kaparlowanna rèng towa, kaparlowanna ghuru lebbi èpakaadâ' katèmbhâng kaparlowanna ghuru? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairul aba'i," dhinèng palèng bhâghussa bapa' ghâpanèka, "Man 'allamaka," orèng sè ngajhâri sampèyan, orèng sè ngajhâri sampèyan. Polè, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâdâ hadis dâri Kanjeng Nabi polè, "Innamal mu'allimu abun lakum, mislul walidi liwaladihi." Seorang guru itu adalah bapak dâri sampèyan kabbhi. Bagaikan padâna orèng towa duwâ' dâ' ka ana'. Dhâddhi bilâ ghuru, enga' nèka nè, mangkèn ngajhi, sampèyan ngajhi ka ghulâ. Terros, statusnya sampèyan itu sama statusnya padâ bân rèng towa ka ana'. Dhâddhi sampèyan ana'na ghulâ. Tetapi anak dalam apa? Anak dalam pendidikan. Paham? Anak dalam pendidikan. Nah, jadi, mon èsarang nèka, istilahnya bânnè ustad, bapak. Jadi, nganggep ana', nganggep rèng towa. Ya, gitu. Tadâ' istilah ustad bân morèd. Jadi, ana' bân bapak. Bagaimana semua kebutuhannya nèka selama rèng ghuru nèka mampu, èbâdâni. Paham nèka? Nèka antara ghuru bân morèd nganggep ana'. Paham? Ènggi nèka dhâsarra. Padâna rèng towa ka ana' nèka padâna ghuru bân morèd. Paham? Bal huwal walidu 'alal haqiqah. Tetapi, seorang guru itu adalah orèng towa hakikat. Sebenarnya, orèng towa sebenarnya nèka ghuru. Paham? Anapa mè' pas ghuru? Fa innal aba sababul hayati al-faniyati. Rèng towa duwâ' nèka menjadikan sabâb bâdâna sampèyan, odi'na sampèyan neng dhunnya nèka, Karena bâdâna rèng bâdua. Sedangkan dhunnya nèka akan ancor, bhâkal ancor, bhâkal tadâ', bhâkal kiamat. Wal mu'allimah sababul hayati al-baqiyah. Sedangkan ghuru sè ngajhâr sampèyan nèka dhâddhi sabâb kaodi'ânna sampèyan sè bersifatnya baqi, sè selamanya. Maksudnya dârâmma? Maksudnya dârâmma? Seorang guru itu adalah orang yang menjadikan sampèyan orang. Orèng mon ta' èlmo padâna bân hèwan. Paham? Can sè adâ', sè kekal nèka coma èlmo. Can sè bâri' èlmo nèka bhâkal abhârengngè sampèyan dâri dhunnya ka akhèrat. Paham? Dhâddhi, guru yang menjadikan sebab kehidupan sè kekal nèka. Paham? Sedangkan orèng towa, orèng sè dhâddhi sabâb bâdâna sampèyan neng dhunnya nèka. Sedangkan dhunnya nèka bhâkal rosaghâ. Tapè ghuru anèka penyebab bâdâna sampèyan dalam kehidupan sè bhâkal kekal, sè ta' bhâkal ancor. Mangkana nèka alasan anapa mè' ghuru nèka èkoca' ghuru sè sabhendherra, èkoca' rèng towa sè sabhendherra, èngghi karna nèka. Li'annal aba sababul hayati al-faniyati, wa innal mu'allima sababul hayati al-baqiyati. Mon èro mèlè ghuru bân rèng towa, ya mesthèna mèlè. Pertama, mèlè orèng, mèlè ghuru. Arapa? Karna nèka. Paham? Ya, bhunten, tajo' rèng towa ghulâ sè nyosowè, sè arabât, bâgi kènè', sè anu, sè anu. Hutang budinya ta' bisa tebus. Anèka, rèng towa duwâ' ajâgâ kaodi'ânna sampèyan sopajâ sampèyan ta' matè, ta' rosak. Sedangkan ghuru sampèyan ngajhâri alif, ba, ta, sa, ngajhâri rukunna solat, ngajhâri fardhuna wudu, ngajhâri zakat, ngajhâri nikah, ngajhâri bâbhuyu', ngajhâri tijarah, ngajhâri semuanya. Saèngghâ ibadahna sampèyan ètarèma bi' Pangèran. Sedangkan kehidupan nèka, manossa bân jin ta' ècipta'aghi kecuali untuk ibadah. Sè ibadah mon tadâ' èlmo, ta' dhâddhi. Maka bagaimana ketika sampèyan berhutang budi dâ' ka rèng towana karna sabâb sampèyan èdhâ'âri, sabâb èènomè, sabâb èangghuyi, sabâb nèka sampè' sampèyan odi'? Odi' secara bhâdhân. Lah, bagaimana ketika seorang guru ngajhâri syariat, èangghuy abhâjâng, èangghuy azakat, èangghuy aghâbây bhâghus ka orèng, èangghuy to'at? Nèka, bagaimana cara sampèyan berbalas budi dâ' ka ghuruna? Bisa pèkkèr bi' sampèyan. Coma bhidhâna sèttong, mon èlmo nèka lo' nampa' secara nyata. Mon sampèyan èberri' rotè bi' rèng sampèyan nampa' bisa dhâ'âr. Tapè mon èlmo bisa èkangen. Bisa dhâddhi penonton. Penontonnya sampèyan ketika ajhâlânan man-ka'emman. Bayangkan sampèyan dumeng, Farhan dumeng, andi' sepeda bhâtheng, GL. Entar ka Sumber bâdâ orèng noro', "Noro', Cong. Ayo, engko' ghi' ka Jelegongan." Noro' ka Jelegong. Dâpa' ka anu, ka Tarogan. "Cong, sambâ' sepedana." Nèka kontakka. Iyâ, kakè la molè, iyâ, jhâlân ka bârâ', sepedana sambi engko'. Sepedana sambi engko' ka Dojo, yo. Èngghi ngèrèng. Bayangkan, mon pas kaodi'ân nèka budhu. Dumeng kaodi'ânna. Odi' nèka manfaat apa ta' manfaat? Ta' manfaat, èlalo orèng. Paham? Mangkana, sabâb èlmo nèka, rèng towa nèka ghi' kala dârâjhâddhâ katèmbhâng ghuru. Paham? Yes. Wa qala ba'duhum, sebagian ulama adhâbu bahwasanya bapa' nèka bâdâ tello'. Sèttong bapa' sè adidik tatakramana sampèyan, sè adidik adhâbbhâ sampèyan. Sè nomer duwâ', bapa' ibu sè ngalahèrraghi sampèyan. Sè nomer tello', bapa' ibu sè ngajhâri èlmo dâ' ka sampèyan. Dhâddhi bapa' nèka bâdâ tello'. Dâri sè tello' nèka sè palèng utama sè ka'dimma, "Wa khairul aba man 'allamaka." Bapa' sè palèng utama, sè palèng utama èngghi ka'dinto bapa' sè ngajhâri èlmo dâ' ka sampèyan. Paham? Si bapa' bâdâ sè napa? Bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, bapa' sè ngajhâri tatakrama, ngajhâri adab dâ' ka sampèyan. Sè nomer duwâ', bapa' ibu sè ngalahèrraghi sampèyan. Sè nomer tello', bapa' sè ngajhâri èlmo dâ' ka sampèyan. Sè palèng utama, sè palèng bhâghus dâri tello' bapa' nèka adalah bapa' yang mengajari ilmu dâ' ka sampèyan. Qala Yahya bin Mu'adz. Sampè' nèka paham? Jadi, sampèyan ngajhi ka ghulâ, èngghi berarti ana'na ghulâ sampèyan. Sampè' arè kiamat. Mangkana bapak dalam ilmu. Paham? Bapak jasad nèka ta' ollè èlangkaè bi' sampèyan. Apa polè bapak ilmu? Paham? Bapak sè ngalahèr ka sampèyan nèka ta' ollè èlangkaè. Apa polè bapak sè nuntun sampèyan dalam bidang ilmu. Langkah kedua nèka, car-coro dina sampèyan. Ta' berkat. Wis, qala Yahya bin Mu'adz, "Al-mu'allimu khairun min abaikum wa ummahatikum." Guru itu, dhâbuna Yahya bin Mu'adz, adalah orang yang paling spesial, orang yang paling baik, orèng sè palèng bhâghus katèmbhâng dâri bapa' ibu sampèyan kabbhi. Arapa alasanna? "Li'anna aba'akum wa ummahatikum yahfazuna min narid dunya." Bapa' ibu sampèyan ajâgâ kabâdâ'ânna sampèyan dâri apoy narakana dhunnya. Ma'lè ta' lapar tang ana', ma'lè bisa padâ bân tatangghâ, ma'lè bisa sakola, ma'lè bisa tumbuh besar. Sedangkan wa mu'allimal khairi, sedangkan guru kebaikanna sampèyan, guru sè ngajhâri èlmo dâ' ka sampèyan, guru sè ngajhâri syariat dâ' ka sampèyan, ajâgâ dâri narakana akhirat. Wa fil khabari, bân èdhâbuwâghi polè. Qila li Iskandar, nèka alasanna ghi, tegghu bi' sampèyan nèka. Bapa', ibu, sè ngalahèrraghi sampèyan ajâgâ dâri narakana dhunnya, sedangkan ghuruna sampèyan orèng sè ajâgâ dâri narakana akhirat. È ka'dinto bahasan mu'allimal khair, bâdâ ghuru bhâghus. Ghuru bhâghus. Bâdâ berarti bâdâ ghuru bhâghus, bâdâ sè ta' bhâghus. Mon sè ta' bhâghus jâ dâ' remma. Sè ta' bhâghus dâ' remma reaksina kita. Sampèyan pernah ghuru ka sèttong ghuru. Tapè akhir kemudian, naudzubillah, pas tèngkana jhubâ'. Maka bisa sampèyan jhâ' hina. Arapa? Ngormat ka èlmona. Sampèyan pernah ngala' èlmo, ngamallaghi èlmo, maka ngormat ka èlmona. Jhâ' co-koco ghuru sè tèngkana sala, paham? Mon bisa, paènga' bisa. Wa fil khabari, arapa orang-orang awam kok tetap bersikukuh? Enjâ', engko' sè palèng berjasa jâ orèng towa duwâ'. Enjâ'. Enjâ', ghuru ghi' nomer duwâ'. Arapa? Ya èngghi, karena arapa? Sampèyan ta' ji-ngajhi. Ghun ngajhi kèng la ro'-noro' nèka. Ta' pernah ongghuwân. Sè nonton syariat sampèyan sèra. Sè mabecce' sola sampèyan sèra ketika sala. Ghuru. Mangkana, mon orèng benar-benar ngajhi, mesthèna hagghâ ghuru èpakaadâ' katèmbhâng hagghâ rèng towa. Mangkana jhâ' bânnya' mengkritik. Ketika bâdâ morèd lebbi nundhu' ka ghuruna, lebbi abhâsa ka ghuruna, ka rèng towana dhibi' kadhâng ghâr-bâlâghârân. Arapa? Karna rèng towana kèng lo' kaghighir, karo kèng makanè. Ta' ngajhâri, tapè sebenarnya morèd ketika la èajhâri tata krama bi' ghuru, semestinya mapadâ bân rèng towana. Mon istilana ghuru ghulâ, Mbah Yai Said nèka, Mbah Yai Said Abdurrahim, mon è pondhuk akhidmah ka ghuru bân masyayikhna, mon è roma niyati akhidmah dâ' ka rèng towa. Paham? Jadi, tidak ada atas bawahnya. Rèng towa bân ghuru nèka tidak ada atas bawahnya. Tapi, memang diukur dari segi derajat lebbi tèngghiyân ghuru. Derajat. Wes. Wa fil khabar qila li Iskandar, ini kan. Dzulqarnain ini kan pernah ditanya'aghi, "Lima tu'azzimu ustadzaka aktsara min abawaika?" He Dzulqarnain, aponapa sampèyan ma' lebbi ngagungngaghi ghuru katèmbhâng rèng towa duwâ'ân sampèyan? Faqala, maka ajâwâb Dzulqarnain, "Inna abi anzalani minas sama'i ilal ardi, wa ustadzi yarfa'uni minal ardi ilas sama'." Tang rèng towa rèya ghânèka orèng sè matoron Dân kaulâ dâri langngè' èpatoron ka bhumè. Sedangkan tang ghuru, sèng orèng sè ngangka' kaulâ dâri bhumè ka langngè'. Artèna, sampèyan bâdâ odi' neng dhunnya nèka asal neng alam rahim, bâdâ è tabu'na sampèyan. Sabellunna sampèyan mèdhâ è tabu', sampèyan arèya berupa mani. Dâri mani toron ka rahim, acampor bân ovum orèng binè'. Maso' ka alam rahim, odi' lem alam rahim. Dâri alam rahim toron ka bhumè. Toron ka bhumè tanpa nyambi èlmo. Tanpa nyambi kecerdasan apapun. Ta' onèng napa, sampèyan ghun bisa nangès. Pas toron odi', toron jhâ' lè-bâlè, ta' èajhâri èlmo, ta' èajhâri tatakrama, ta' èajhâri maca, ta' èajhâri abhânta. Toron. Odi'na rè manfaat apa ta' manfaat? Ta' manfaat. Mon orèng budhu èangghuy bi' orèng napa bhunten? Bhunten. Iyâ, èngghi, èngghi bi' kot-sorkot. Paham? Wis. Sabhâligghâ, ana' nèka ketika èlahèrraghi ka bhumè, ka bhumè sè èna nèka. Ketika la rosak odi'in, pas dâteng seorang guru. Sret, ana' sè gendheng nèka pas bâdâ orèng ngajhâri. Èajhâri abhânta, èajhâri ajhâlân, èajhâri èlmo, èajhâri tauhid, èajhâri syarè'at. Saèngghâ bisa kennal Pangèran, bisa ibâdâ kalabân bhâghus. Asalla kaodi'ân nèka ta' manfaat, asalla kaodi'ân nèka èna, karna ta' andi' èlmo. Sabâb andi' èlmo, dhing la matè. Dhing la matè, èlmona èangghuy bi' orèng, èlmo dhibi' bisa èmallaghi, bisa dhâddhi ghânjhârân sè ngancaè sampè' neng arè kèyamat. Akhèrra orèng sè andi' èlmo nèka salamet. Salamet dâri ancaman noraka. Akhèrra salamet. Lah nèka filosofinya, mon rèng towa nèka sè matoron dâri langngè' ka bhumè, mon ghuru sè ngangka' dâri bhumè ka langngè'. Sabâb ghuru, santrè jiyâ odi'in èangka' dârâjhâddhâ bi' Pangèran. Sabâb èberri' èlmo. Paham? Nèka filosofinya. Kenapa orang tua, kenapa guru itu derajatnya lebih tinggi? Karena, ya, nèka pertanyaan sè ètanya'aghi ka Dzulkarnain. Anapa sampèyan mè' lebbi ngagungngaghi ghuruna katèmbhâng orèng towa duwâ'ân? Jawabna, karena orèng towa duwâ' ghulâ orèng sè matoron dâri langngè' ka bhumè, sedangkan ghuru ghulâ orèng sè ngangka' dâri bhumè ka langngè'. Paham? Yes. Al-karamu ma'al mu'allimi. Ay, hadza al-karamu ma'al mu'allimi. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi lambâ' ma'al mu'allimi è dhâlem sartana ghuru. Ma'al mu'allimi è dhâlem sartana ghuru. Wa la yabkhalu, bân ta' ollè cerrè'. Wa la yabkhalu, bân ta' ollè cerrè', al-muta'allimu, pasèra santrè, ta' ollè cerrè', bi syai'in, kalabân sèttong-sèttong, min malihi, dâri artana santrè, min malihi, dâri artana santrè, an ustadzihi, ta' cerrè', an ustadzihi, dâ' ka ghuruna santrè. Wa yahmilu, bân nyimpen. Wa yahmilu, bân nyimpen pasèra santrè, ma, dâ' ka parkara, silana ma yasma'u, sè ngèdhing pasèra santrè, min khotoyahu, dâri bânnya'-bânnya' kasala'anna ghuru. Min khotoyahu, dâri bânnya'-bânnya' kasala'anna ghuru. Ala ahsani ta'wili, atas palèng bhâghussa penakwilan. Ala ahsani ta'wili, atas palèng bhâghussa penakwilan. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu An-Nabiyyu, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hablul mu'mini, dhinèng hablul mu'mini, dhinèng ngèbâna orèng mukmin, ala sholahi, atas kabhâghusân, ala sholahi, atas kabhâghusân, huwa, panèka dhinèng hablul mu'min, aqrabu, panèka lebbi semma', lebbi semma' fil falahi, è dhâlem kasuksesan. Fil falahi, è dhâlem kasuksesan. Wa huwa, dhinèng al-falah, al-fauzu, panèka kaontongan, wan najatu, bân kasalameddhân. Wa huwa, dhinèng al-falah, al-fauzu, panèka kaontongan, wan najatu, bân kasalameddhân. Wis. Mangkèn ajellassaghi tentang al-karamu ma'al ilmi. Ta' cerrè' dâ' ka ghuru. Lambâ' dâ' ka ghuru. Nèka kaulâ ngèdhing carèta nèka. Atanya dâ' ka tarètanna Ma' Hadari nèka. Ma' Hadari, satarètan nèka ahli ibadah kabbhi. Onèng bân kan? Ahli ibadah. Kadhi napa, Pak, rè, ma' pas ahli ibadah sampèyan marè? Sudah, bâjâ kalè ma' bâkto ka masjid terros. Nèngalè tarètanna è tèmor. Ahli Qur'an, ahli maca'an Qur'an. Nèngalè Ma' Muslam, ahli Qur'an, maca'an Qur'an. Nèngalè sèra, Tèmor Said, ahli ibadah. Qur'anna ta' bu-ambu. Napa mè' pas bisa nga' nèka? Ta' onèng tajâna, ta' onèng sè curhat ka kaulâ. Ta' onèng, Tan, anu pola, barokana rèng seppo lambâ' anu. Rèng seppo kaulâ nèka budhu. Kèng senneng ka kèyaè. Lambâ' kaulâ mon ngajhi ka Trebung, sè ngajhi ka, anu, Bah Hadi. Ngajhi ka Bah Hadi, rèng seppona Ji Hamid. Nèka ngajhi ka rèng seppona beliau. Dhâddhi, ketika entara ngajhi, ketika entara ngajhi, kaulâ nèka selalu bân tello arè sakalèyan, Tan. Sabâdâna ènyambâghi roko' obat lambâ' sè anu, Tan. Napa? Sè lung-gulungan dâri jhâghung. Ta' jhâ' mon Farhan, ma' ghiran lambâ' kaulâ lako tokang ghellâ' lambâ'. Dhâddhi, ènyambâghi nèka terros, èsoro bâghi ka kèyaè, Tan. Mungkin barokana lambâ' nèka sè madhâddhi na' potona nèka pas ahli ibadah kabbhi, pas ahli lebur kabhâghusân. Nèka mungkin. Nèka barokana rèng towa senneng ka kèyaè. Padâ bâgi Ma'uki nèka. Ma'uki nèka mon carètana ta' patè cerdas, ta' patè pènter. Kèng ghun napa? Setiap mangkadhâ sakola, mangkadhâ ngajhi, nyambirè sèsso'. Na'-kana' ghi' ta' dâteng la araon. Araon, tulisanna masjid. Kan lambâ' cè' osèm mah, araon. Tulisanna masjid. Ta' osa soro. Pekka ka ghuruna. Pekka ka masjid. Akhèr arapa? Na' potona lebur ngajhi kabbhi. Èngghi, pon. Berpendidikan kabbhi, tarètan sampèyan. Èngghi. Di majâdin kan tadâ' sè ta' sakola. Sakola kabbhi. Anapa? Barokana orèng towa. Barokana orèng towa lambâ' ka ghuruna. Èka bahas, Imam Ghazali bahas, al-karam al-ilm. Ta' cerrè' ka ghuruna. Dermawan, lambâ' ka ghuruna. Wa la yabkhalu al-muta'allimu bi syai'in min malihi an ustadzi. Santrè mon andi' arta, mon andi' dhunnya, mon andi' kalebbiyan, jhâ' rè'-cerrè' ari'-berri' ka ghuruna. Paham? Ghulâ tidak sedang menuntut sampèyan untuk ari'-berri' ka ghulâ, enten. Ghulâ jelasaghi nèka. Teorinya nyantrè nga' napa? Paham? Jhâ' andi' roko' enga' sè ghi' buru, terraghi ka rompono, ka compo'na ustadz. Mon ustadz parappa'na aghulung, nyambiyaghi duwâ', apa manyambi? Yuna umpama. Kèng ghulâ parappa'na, bânnè parappa'na mènta, enten, ajelasaghi. Umpama nèka ngajhâri kapekkaan. Paham? Yes. Ngajhâri kapekkaan, mon andi' kalebbiyan, aterrè ghuruna. Tekka andi' pèna', terraghi ghuruna. Paham? Mon dâteng dâri pondhuk laènna umpama, entar acabis ka ghuruna. Ghuruna lo' bhuto salam sampèyan, kèng ghun bhuto nyambung bân tang ana'. Ana' èlmo, ana' didik saya ke mana? Kok setelah mondok di luar, kok mè' loppa ka engko'? Andi' parasaan nga' nèka ghuru, kana'? Paham? Ketika sampèyan èdidik dalam masa setahun, 2 tahun, 3 tahun, sampè' dhâddhi orèng molja, mondhuk ka laènna sampèyan. Dila mondhuk, wah, molè. Mondhuk sè lebbi utama, sè lebbi rajâ, umpama, sè lebbi terkenal. Mondhuk. Dila molè, lèbât è adâ'na, coweng, apa? Soro ambu. Ghi' mandiyâ. Ghi' entara ka songay. Coweng engko'. Nèka loppaè carana ngormat ka rèng towa. Carana ngormat ka rèng towa, rèng towa èlmo. Jhâ' enga' nèka sampèyan ghi' jhubudhu. Makè bhânten adâ' mon ghuruna, mon lèbât è adâ'na ghuruna, bi' lebbi dâteng dâri man-dimman, entarè ghuruna. Jhâ' bi-nyambi, Cong, paham? Ta' parlo bi-nyambi, kèng bhutona na' potona nyambung ka rèng towa bân ka rèng towa èlmo, nyambung ka ghuru. Istilana ghuru ghulâ, Ustadz Saudi nèka adhâbu, "Kita itu bagaikan baterai. Baterai setiap 2 hari, jhâ' sampè' 2 hari. Soal ghânèka ros-terrosan nèka bhuto ècas mon lemmet. Padâ. Bayangkan dâri Jepara èkènto ka Bhângkalan. Ghuru kaulâ nèka bân arè Sabto dâteng. Sabto Ahad neng-enneng è pondhuk. Apa ta, Jun? Engko' ngecces barokah. Seppo beliau nèka, anu, kèng andi' bâgiyân Sabto Ahad. Engko' rè ngecas dâ'enna', ngecas berkat. Arapa adâ' la tang lemmot la, bagaikan HP, la lemmot tang HP, kodhu ècas, ma' lè abâli polè. Nah, kan ongghu la kadhâng arassa lemmot, kadhâng la arassa lalai ka Pangèran, entar ka abah nèka, ka Abah Marduki nèka. Entar jelasè. Padâ bân sampèyan, ghi. È bâkto odi'in, mon ghuruna ghi' odi' kèng entar, cabisè. Paham? Mon andi' kalebbiyan arta, nyambi. Nyambi napa? Bi nyambi napa? Tèla napa, napa? Pokokna sè karèna èkabhunga bi' ghuruna. Paham? Bisa ka paham? Yes. "Wa yahmilu ma yasma'u min khatayahu ala ahsani ta'wil." Mon ngèdhing kajhubâ'ân, ngèdhing kajhubâ'ânna ghuruna, bi' sampèyan empet. Jhân sebbhâr. Paham? Upama ustadda Farhan, morèdda Aziz. Aziz ngatèla' Farhan aghunjing ka orèng binè', atau orèng binè' aghunjing ka Farhan. Kan nèka ta' bhâghus. Ngatèla' è jhâlâ. Aziz dâpa' ka romana. Pas ngajhâk, "Ya, Cong, ya, Cong, ya, jâgâ, ya, jâgâ." Apa? Engko' ghi' bhuru ngatèla' ustad, oh, ajhing-ghunjing bân orèng binè'. Engko' sala jhâ' anu, ta' Farhan, wah. Kaburu, pas anu, sè binè' sala sè nyetir, pas nyèngkel aku, kok. Nèka errem bi' sampèyan. Jhâ' kabâlâ, paham? Jhâ' kabâlâ, jhâ' sebbhârraghi. Jâgâ kahormadhânna ghuruna. Paham? Nèka. "Wa yahmilu ma yasma'u min khatayahu ala ahsani ta'wil." Kèng jhâ' bhendherraghi bi' sampèyan. Jhâ' sebbhârraghi, kèng jhâ' bhendherraghi. Sala'aghi pagghun, mon bisa, teggor bisa. Paènga'. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hamlul mu'mini ala sholahi huwa aqrabu fil falah." Ngibâna orèng mukmin attas kabhâghusân, nèka lebbi semma' dâ' ka bhâjrâ'ân, dâ' ka bhungaan, yakni kaontongan bân kasalameddhân. Wis. Maksudda hamlul mu'min ala shalah, ketika bâdâ orèng mukmin amanfaat ka orèng laèn, ta' nyebbhârraghi hoak, ta' nyebbhârraghi kajhubâ'ânna orèng laèn, nèka lebbi semma' ka kabhâjrâ'ân. Paham ghi? Ènga' nèka. Sèra, Aziz ngatèla' Farhan anjing, jhâ' sebbhârraghi. Tako', tako'. Orèng Farhan sè bâdâ è kampong rowa tandhâ aghuru ka Farhan. Ketika tandhâ aghuru, pas budhu kabbhi sakampong. Mon la budhu kabbhi, enjâ'ân sè sabbhân, sè sakampong ghi ngangka' orèng, ngangka' pamimpin budhu goblok. Sè taona karo tao aghigir. Tao adhuding, tao aghigir. Sè mènta fatwa orèng èberri' jawaban la sessat apa ta' sessat sakampong? Sessat. Dhâddhi jhâ' kabâlâ kajhubâ'ânna Farhan, mè' nè' Farhan tetap ngajhâr sebagai guru. Masalah kasala'an tutup. Kèng jhâ' bhendherraghi bi' sampèyan. Wis. Paham, ghi? Konsepnya mon dhi'-andi', jhâ' rè'-cerrè' ka ghurun. Upama Aziz nèka seorang guru, Zaka morèd, apa, Aziz amaèn ka compo'na Zaka, ta' osa soro. Langsung pas entar ka dâporra, ghâbâyaghi kopi. Paham? Nèka nyamana morèd peka ka ghuruna. Apa? Dhi'-andi' enten kaulâ neng andi' ghâdhi kopi tok, ta' ghâdhi pa-ponapa. Wis cokop, cokop kakè ngarghâi nèka lebbi dâri segalanya. Ngarghâna sè penting. Paham, ghi? Yes. Al-jiddiyatu, dhinèng ka'dinto ajelassaghi serius fil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Serius fil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Wala yadhaku, bân ta' aghellâ' pasèra santrè fil ilmi, è dâlem nyarè èlmo, wa sama'ihi, bân ngèdingngaghi èlmo. Wala yadhaku, bân ta' aghellâ' pasèra santrè fil ilmi, è dâlem èlmo, wa sama'ihi, bân ngèdingngaghi èlmo. Wala yal'abu, bân ta' èn-maènan pasèra santrè fihi, è dâlem èlmo. Fayamutu, mon èn-maènan, fayamutu, maka matè, qalbuhu, ponapa atèna santrè. Qalbuhu, ponapa atèna santrè. Wala yujadilu, bân jhâ' mendebat. Ma'ahu, dâ' ka ghuru. Ma'ahu dâ' ka ghuru fil ilmi è dâlem èlmo. Wa la yu'aridu bân jhâ' manentang pasèra santrè. Wa la yu'aridu bân jhâ' nentang, bân ta' nentang pasèra santrè. Fa innahu karana saongghuna jadal. Fa innahu karana jadal yadukku panèka mangettuk. Yadukku panèka mangettuk ponapa jadal babad dhalali dâ' ka labângnga kasassadhân. Babad dhalali dâ' ka labângnga kasassadhân. Wa yurisu bân amarissaghi ponapa jadal al-malala. Al-malala dâ' ka bosen. Wis. Samangkèn abahas tentang al-jiddiyatu fil ilmi. Serius è dâlem nyarè èlmo. Wa la yadhaku fil ilmi wa sama'ihi. Mon parappa'an nyarè èlmo, parappa'an ngajhi, jhâ' aghellâ' kadhibi'. Paham? Mon parappa'an ta' loco pembahasanna, jhâ' aghellâ' tako' ngarèng ghilâ. Paham? Wa la yadhaku fil ilmi wa sama'i, wa la yal'abu fihi. Ta' èn-maènan ketika ajhâr èlmo. Ghurun parappa'na jelassaghi sampèyan èn-maènan bolpen. Èn-maènan bolpen. Aghâjâ' bân kancana. Mon sampèyan ta' ngèdingngaghi, parappa'an nyarè, parappa'an ajhâr èlmo aghâjâ', fa yamutu qalbuhu. Matè atèna. Dhing la matè qasa qalbuhu. Ghârrâ. Ghârrâ atèna. Dhing la ghârrâ matè. Maka ta' bisa ènasèhatè bi' orèng. Padâna bân gelas ketutup, gelas ketutup. Gelas nongghâ ojhân, srèt. Sè laèn abukka', adhângal sè laèn. Gelas sè laèn adhângal, tapè sè sèttong nongghâ pas ojhân. Kèra-kèra sè ollè èlmo sè dimma? Sè ollè aèng sè dimma? Aèng sè adhângal. Gelas sè adhângal sè ollè aèng. Sè nongghâ ta' ollè. Padâna nèka sampèyan, sè laèn serius, sampèyan aghâjâ' kadhibi'. Sè laèn ollè èlmo, sampèyan ta' ollè. Arapa? Bâddhâna katoto'. Bâddhâna nongghâ. Paham? Dhâddhi bi' Imam Ghazali, mon parappa'an nyantrè, parappa'an ngajhi, parappa'an ghurun ajelassaghi, sampèyan jhâ' aghellâ', jhâ' aghâjâ'. Karna mon aghellâ', aghâjâ', parappa'an nyarè èlmo, atèna èkamatè. Wa la yujadilu ma'ahu fil ilmi. Jhâ' mendebat ghuruna. Wa la yu'aridu, jhâ' menentang ghuruna. Arapa? Karena mendebat dan menentang itu akan mengetuk pintu kesesatan. Ketika sampèyan ngiskal ghuruna, abânta ghuruna, bânnè abânta kèng karna terro onènga, abânta kèng terro maghâghâr harga diri ghuruna, maka nèka akan mengetuk pintu kesesatan. Ketika sampèyan la menentang ka ghuruna sebab kebencian, akhèrra sampèyan ta' endâ' ajhâr. Ketika ta' endâ' ajhâr, sampèyan odi' dalam kebodohan. Ketika bodoh, sampèyan sesat karena pernah ngajhi. Ngajhi kèng ta' ghenna. Karena la matè atèna, pas afatwa ka orèng laèn. Dâ' remma fatwana? Afatwa sesat. Abâ'na sesat, menyesatkan orèng laèn. Arapa? Karena jadâ, menentang ka ghuru. Mangkana mon ka ghuru, jhâ' banyak menentang. Bânnè ta' ollè musyawarah, mon sampèyan musyawarah ngèrèng masalah èlmo. Kèng bâdâ tempat jhâ'. Paham? Jhâ' nentang ka ghuruna, jhâ' mendebat ghuruna. Anapa? Karena itu akan menyebabkan terketuknya pintu kesesatan. Ketika mendebat gurunya, ketika menentang gurunya, nèka amarissaghi busen ajhâr. Busen ajhâr, busen ka ghuruna. Sehingga sampèyan ketika la busen, pas ta' pernah neng majelisnya. Ketika ta' pernah, sampèyan pas tèdung è romana. Dâri ghi' buru lahir sampè' matè, nèka ghun neng-enneng è romana, maènan Mobile Legend. Odi' nèka gendheng apa ta' gendheng onèngan? Gendheng. Dhâddhi, sisipkan saarè nèka untuk ngajhi, ngèdingngaghi ghuruna, tawadhu ka ghuruna. Arapa? Mèlè lemmes atèna. Malè andi' pèta odi' nèka. Malè andi' jhâlân. Paham? Dhâddhi, ngajhi nèka bânnè kèng untuk kèng karna apa, mengisi waktu kosong aja, kana. Rogi mungkin karo nga' nèka. Sampèyan toju' jhâm-jhâman ngèdingngaghi nga' nèka, tapè tadâ' hasil. Paham, ya? Yes. Ta'zimul kutubi. Ai hadza ta'zimul kutubi. Dhinèng ka'dinto ajhellassaghi ngagungngaghi kètab. Ajhellassaghi ngagungngaghi kètab. Wa min ta'dhimil ilmi, panèka tetep satengnga dhâri ngagungngaghi èlmo. Bân panèka tetep satengnga dhâri ngagungngaghi èlmo. Ta'dhimul kitab, dhinèng ngagungngaghi kètab. Ta'dhimul kitab, dhinèng ngagungngaghi kètab. Wa adamu maddir rijli, bân ta' malanjhâng soko nahwal kitabi, dâ' ka sapadâna kètab. Nahwal kitabi, dâ' ka sapadâna kètab. Wa yanbaghi, bân samastèna. Wa yanbaghi, bân samastèna. Pasèra muta'allim. Wa yanbaghi, bân samastèna lil muta'allimi, ka'andhi' muta'allim. Ponapa? Fa'il budi. Lil muta'allimi, ka'andhi' santrè. Ponapa? Alla ya'khudha, ta' ngala' pasèra santrè. Ta' ngala' atau ta' neggu' al-kitab, dâ' ka kètab, illa bi taharatin, kecuali kalabân kabâdâ'ân soccè. Illa bi taharatin, kecuali kalabân kabâdâ'ân soccè. Ghi' buru kabâdâ, lain-lain. Illa bi taharatin, kecuali kalabân kabâdâ'ân soccè. Wa yadha'u, bân nyabâ. Wa yadha'u, bân nyabâ pasèra santrè, kitabat tafsiri, dâ' ka kètab tafsir, fauqa sa'iril kutubi, attas sakarèna bânnya'-bânnya' kètab. Fauqa sa'iril kutubi, attas sakarèna bânnya'-bânnya' kètab. Wa la yadha'u, bân ta' nyabâ pasèra santrè, alal kitab, attas bânnya'-bânnya' kètab. Alal kitabi, bânnè-bânnè. Alal kitabi, attas kètab. Ta' nyabâ syai'an dâ' ka sèttong-sèttong akhara sè laèn. Syai'an dâ' ka sèttong-sèttong akhara sè laèn. Wis. Mangkèn abahas tentang ngagungngaghi kètab. Menghormati kitab. Wa min ta'dhimil ilmi, satengnga dhâri sabâgiyân, satengnga dhâri ngagungngaghi èlmo, èngghi ka'dinto ngagungngaghi kètab. Wa adamu maddir rijli nahwal kitabi. Satengnga ngagungngaghi kètab èngghi ka'dinto ta' berselonjoran, ta' dâremma ya, bhâsa Madhurâ. Anèka kètab. Sokona sampèyan èpangadhep ka kètab. Nah, ini. Paham? Paham? Yes. Dhâddhi, ta' malanjhâng sokona ngadhep ka kètab. Paham? Anèka kenceng bânnya', kenceng bânnya' èkaloppaè bi' morèd. Jhâ' kodhu morèd makè ghuru kadhâng bânnya' nganèka. Paham? Jhâ' mangadhep sokona ka kètab. Paham? Dhâddhi, mon sampèyan salonjorna kètab papèngghir. Palebbi tèngghi. Jhâ' sampè' kètab è bâbâ, ènèka, sokona sampèyan, enga' jâ, kan bâdâ lèncang jâ. Ajâ kan padâ, kètab è bâbâ è attas. È attas korsè, sokona pas neng-neng, lebbi tèngghi kadhâng. Ènèka nyamana korang ta'dhim ka kètab. Yes. Apa? Wa yanbaghi lil muta'allimi alla ya'khudha al-kitab illa bi taharatin. Wajib hokomma. Yanbaghi, semestinya santrè nèka mon ngala'a kètab, kodhu è dhâlem kabâdâ'ân soccè. Semestèna, mon terro ngagungngaghi èlmo, terro ngagungngaghi kètab, jhâ' ngala' kètab kecuali dhâlem kabâdâ'ân soccè. Wa yada'u al-kitab at-tafsiri. Wa yada'a, ataf. Wa yada'a kitab at-tafsiri fawqa sa'iril kutub. Wis. Ketika kètab èpo-tompo', maka sè palèng attas nèka kètab tafsir. Kètab ètompo', maka sè palèng tèngghi, sè palèng bun attas nèka kètab tafsir. Sabâ' bun attas tafsir. Wa la yada'a 'alal kitabi syai'an akhar. Ketika kètab èpo-tompo', jhâ' sabâ'i bhârâng è attassa. Sampèyan kan cè' ghâmpangnga, kètab, srèt, terros bolpen è attassa. Remeh ta' remeh? Remeh, arapa? Bolpen èangghep kènè', saèngghâ bisa pèna sabâ' è attassa. Kadhâng bânnè bolpen, makan codhâ. Makè sè bâgi sabâ' è attas Qur'an, è attas kètab kadhâng, ta' èkarassa. Arapa? Lomarina sèttong. Arèya sèttong lomari, sè kanan kalambhi, sè kiri Sè kiri kètab. Akhèrra, kapan bânnè attas? Ghâggâr. Ghâggâr ka kètab. Èna ta' èna kètab? Èna. Mangkana kètab jiyâ palaèn, ngadi ghulâ ro palaèn. Ghubâ'aghi lomari dhibi', lomari kalambhi palaèn. Paham? Arè kan ta' èangghuy nèka. Akhèrra tadâ' gangguan, ya. Wis. Dhâddhi palaèn. Mesthina èsabâ' è attas, kètab è bâbâ. Kan ta' adhep nyamana. Korang menghormati ilmu. Bilâ korang menghormati ilmu, apa polè ka bhârângnga? Paham, ya? Cè' mon kètab sabâ' ghun attas, jhâ' po-tompoè bhârâng. Biyasa'aghi molaè dhâri sè kènè'. Kalambhi ghulâ cè' pegghel mon bâdâ kalambhi è attas kètab, buwâng langsung. È attas lemari, jhâ'. Cè' ghâmpangnga nompo' kalambhi. Ajhâ'. Amallaghi ta'limma. Mon ta' bisa ta'lim nèka, nè. Paham, ngghi? Sè terkenal kan ta'lim. Mon nèka, padâ. Atorna nèka. Paham? Wè, jhâ' nompo' bhârâng è attassa kètab. Hatta hal sè palèng remeh. Kakanan, apa, apa, apa. Paham? Wis, mon bâdâ kètab tèdung, nèka. Pamanjheng bi' sampèyan, mon èsabâ' è bâbâ. Jhâ' toro' è bâbâ, mèlè ta' padâ bân sokona sampèyan. Ma' ta' sejajar, ngèdhing. Wis. Anu, paham aja. Sè nyaman. Abel paham, ya? Apa itu? Ghellâ'-ghellâ'ân. Wis. Ta'zimul mu'allimi, ay hadza ta'limul mu'allimi. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi. Wis. Mon ta' serius ngajhi, keluar bhâi. Ta' osa noro' ini. Ta'zimul mu'allimi, dhinèng ka'dinto ajellassaghi ngagungngaghi ghuru. Ngagungngaghi ghuru. Wala yamshi, bân ta' ajhâlân. Pasèra santrè amama ustadzi, è adâ'ân ghuruna santrè. Amama ustadzi, è adâ'ân ghuruna santrè. Wala yajlisu, bân ta' toju' pasèra santrè makanahu, è kennengnganna ghuru. Wala yajlisu, bân ta' toju' pasèra santrè makanahu, è kennengnganna ghuru. Wala yabtadi'u, bân ta' amolaè pasèra santrè, ta' amolaè al-kalama dâ' ka dhâbuwân, al-kalama dâ' ka dhâbuwân, indahu, è sandhingnga ustad, indahu, è sandhingnga ghuru, illa bi idznihi, kecuali kalabân idinna ghuru. Illa bi idznihi, kecuali kalabân idinna ghuru. Wala yas'alu, bân ta' atanya pasèra santrè. Wala yas'alu, bân ta' atanya pasèra santrè, syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong, inda malalihi, è dâlem sengkana, inda malalihi, è dâlem sengkana ghuru. Inda malalihi, è dâlem sengkana ghuru. Walhasilu, bân dhinèng hasèl, walhasilu, bân dhinèng hasèl, kana bâdâ ponapa hasil, fi ridhaihi, panèka tettep è dâlem ridho'an ghuru. Fi ridhaihi, panèka tettep è dâlem ridho'an ghuru. Min ayyi wajhin, dâri sabbhân, dâri ka'dimma-ka'dimma jhâlân. Min ayyi wajhin, dâri ka'dimma-ka'dimma jhâlân. Kana sè nemmo ponapa wajah. Kana sè nemmo ponapa wajah. Wa yahtarizu, bân ajâgâ pasèra santrè. Wa yahtarizu, bân ajâgâ pasèra santrè. An sukhtihi, dâri pegghellâ ghuru, pegghellâ ghuru. An sukhtihi, dâri pegghellâ ghuru. Atau an sukhtihi, dâri bhendhuna ghuru. Wis. Mangkèn ajellassaghi tentang ta'dhimul mu'allimi. Ngagungngaghi ghuru. Sèttong. La yamshi amama ustadzihi. Santrè jhâ' sampè' ajhâlân è adâ'ân ghuruna. Ajhâlân, ajhâlân. Mon la cè' malarat ollè ajhâlân è adâ'ân ghuru, kèng kodhu pasopan. Adâ' tradisi Madhurâ, nondhu' pas tanangnga èlambâyaghi ka bâbâ. Paham? Mon ghi' bâdâ jhâlân, jhâ' lèbât è adâ'ân ghuruna. Paham? Wis. Wala yajlisu makanahu, kennengnganna ghuruna ta' èkenneng, èkenneng nganè, katojhân nganè. Bhântalla ta' èkala', pas èangghuy. Paham? Jhâ', ta' ollè. Jhân rèng kona jhubâ'. Ta' andi' adhâb, ta' andi' tatakrama. Kennengnganna ghuruna jhâ' kenneng, kennengngè. ولا يبتدئ الكلام عنده إلا بإذنه. Ta' amolaè obrolan kecuali èberri' ijin bi' ghuruna. Paham? Dhâddhi, mon bâdâ ghuruna neng-enneng, mon ghuruna adhâbu kèdingngaghi, pas nyaot. Paham? Ghântèyan. Kèng jhâ' molaè kaadâ', kecuali bi' ghuruna berri' ijin. Bânnè pas kodhu nyo'on ijin, Kèyaè. Bânnè kodhu nganèka. Ketika ghuruna ngajhâk adhâbu, berarti aduwâ la amolaè dhâbu, aberri' ijin ka sampèyan untuk adhâbu. Nah, nèka. ولا يسأل عن شيئا عند ملله. Mon ghuruna parappa'na lesso, parappa'na sengka, sampèyan jhâ' la atanya bhâi. Paham? Peka. Mon ghuruna parappa'na ngantok, sampèyan jhâ' nya-bânnya' abhânta, pegghel. Yes. Carana nga' nèka. Parappa'na ghuruna parappa'na istirahat, sampèyan jhâ' entara cabbhi. Nèka sè bânnya' kalèrona kan. Ghuruna parappa'na bâkto istirahat, entara cabbhi. Sèng ta' èkalowarè dâ'-remma, sèng èkalowarè lesso. Dhâddhi, tata kramana mon parappa'na ghuruna lesso, jhâ' entar, jhâ' entar acabbhi. Parappa'na bhusen, jhâ' atanya. Nèka adhâb santrè ka ghuru. Termasuk ngagungngaghi ghuru è ngajhiyâ. والحسن كان في رضائه من أي وجه كان، ويحترز عن سخطه. Hasèlla, kesimpulannya, bagaimana santrè nèka dari arah manapun kodhu nyarè ridho'en ghuru, kodhu nyarè bhungana ghuru. Ajâgâ mèlè ghuruna sampèyan ta' peggel. Ètelpon bi' ghulâ, "Zak, dâggi' ka compo', Zak. Abuka." "Èngghi, Zak, siap." La karè mellèaghi tampong bânnya'. Dina dâpa' maulid, tadâ' sè dâtengnga. Peggel napa ta' peggel, ghuru? Sè karo kèng èberri' adhâ'ârân, èpakennyang, ta' endâ'. Apan polè èsoro nyello' aèng. Anu, tadâ' è compo' bâdâ bukber bi' rèng seppo soro jâ'ân. Jâ'ân sè ghellâ', hakka ghuru bân rèng towa lebbi tèngghi dimma? Ghuru. Paham? Dhâddhi ijin ka rèng towana, tata kramana ijin ka ghuruna, kemudian entar ka ghuruna. Mon bi' ghuruna soro ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Soro ngèco', jhâ' ngèco'. Soro korupsi, jhâ' korupsi. Bâdâ ghuruna korupsi, jhâ' noro' sampèyan. Paham? Yes. Ghânèka tata carana ngagungngaghi ghuru. Pertama, jhâ' ajhâlân è adâ'ân ghuru. Mon è adâ'ân ghuru anon ghellâ'. ولا يجلس مكانه, karana ghuruna ta' èkennèng. ولا يبتدئ الكلام عنده إلا بإذنه, ta' molaè dhâdhâbuwân kecuali èberri'i. ولا يسأل شيئا عند ملله, mon ghuruna parappa'na lesso, parappa'na sengka, jhâ' nya-tanya. Nya-tanya, jhâ', kok bisa kari. Jhâ' nya-tanya'an. Jhâ' ganggu intina ghuruna. Walhasil, kesimpulannya, morèd jiyâ kodhu nyarè ridho'en ghuru, bân ajâgâ mèlè ghuruna ta' peggel, ta' bendhung. تعظيم أولاد المعلم. أي هذا تعظيم أولاد المعلم. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi, ngagungngaghi bânnya'-bânnya' ana'na ghuru. Ajellassaghi. Ajellassaghi, ngagungngaghi bânnya'-bânnya' ana'na ghuru. ومن تعظيم العلم, panèka tetep satengnga dhâri ngagungngaghi èlmo. ومن تعظيم العلم, bân panèka tetep satengnga dhâri ngagungngaghi èlmo, تعظيم الشركاء, dhinèng ngagungngaghi kancana ghuru. تعظيم الشركاء, dhinèng ngagungngaghi kancana ghuru. وتعظيم أولاد أستاذه, bân ngagungngaghi bânnya'-bânnya' ana'na ghuru. وتعظيم أولاد أستاذه, bân ngagungngaghi bânnya'-bânnya' ana'na ghuruna santrè. Ana'na ghuruna santrè. ومن, bân ngagungngaghi orèng, يتعلق, silana من يتعلق sè berhubungan pasèra من به kalabân ghuru. ومن, bân ngagungngaghi, يتعلق sè berhubungan pasèra من به kalabân ghuru. حكى acarèta. حكى acarèta. Pasèra صاحب الهداية, orèng sè andi' hidayah. Anna, acarèta anna wahidan dâ' ka saongghuna sèttong orèng. Anna wahidan dâ' ka saongghuna sèttong orèng, min kibaril a'immati, dâri pembesarra para imam. Dâri pembesarra para imam. Al-Bukhari, sè bângsa Bukhari. Kana bâdâ pasèra wahid, yajlisu panèka toju'. Yajlisu panèka toju' pasèra wahid, majlisad darsi, è dâlem tempat ajhâr. È dâlem tempat ajhâr. Majlisad darsi, è dâlem tempat ajhâr. Wa kana bân bâdâ pasèra wahid, wa kana bân bâdâ pasèra wahid, yaqumu panèka manjheng pasèra wahid, fi asna'id darsi, è dâlem tengnga-tengnga pelajaran. Fi asna'id darsi, è dâlem tengnga-tengnga pelajaran, tèngkana ahyanan halè todus. Tèngkana ahyanan halè todus. Fasa'alu, maka atanya pasèra bânnya'-bânnya' santrè. Fasa'alu, maka pas atanya pasèra bânnya'-bânnya' santrè, anhu, dâri tèngkana wahid. Anhu, dâri tèngkana wahid. Faqala, maka ajâwâb pasèra wahid, "Inna ibna ustadzi, saongghuna ana' lakè'na ghuru kaulâ." "Inna ibna ustadzi, saongghuna ana' lakè'na ghuru kaulâ, yal'abu panèka amaèn pasèra ana'na ghuru kaulâ, amaèn ma'as sibyani, sartana bânnya'-bânnya' bocil, sartana bânnya'-bânnya' na'-kana' kènè', fis sikkati, è dâlem lorong. Amaèn fis sikkati, è dâlem lorong. Wa yaji'u, bân dâteng pasèra ana'na ghuru kaulâ, tèngkana ahyanan halè todus, ahyanan halè todus, ila babil masjidi, dâ' ka labângnga masjid. Ila babil masjidi, dâ' ka labângnga masjid. Fa idza ra'aitu, ketika è dâlem nalèkana nèngalè pasèra kaulâ. Fa idza ra'aitu, è dâlem nalèkana nèngalè pasèra kaulâ, hu, dâ' ka pottra lakè'na ghuru kaulâ. Aqumu, maka manjheng pasèra kaulâ. Aqumu panèka maka manjheng pasèra kaulâ. Ta'dhiman, karana ngagungngaghi. Ta'dhiman, karana ngagungngaghi. Ngagungngaghi. Li ustadzi, dâ' ka ghuru kaulâ. Li ustadzi, dâ' ka ghuru kaulâ. Wis. Mangkèn ajellassaghi tentang ngagungngaghi pottra-pottrana ghuru. Ngagungngaghi ana'-ana'na ghuru. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimus syuraka. Wis. Seorang santri wajib hokomma ngagungngaghi kanca-kancana ghuru. Wis. Sabâgiyân dâri ngagungngaghi èlmo, cara ngagungngaghi èlmo èngghi ka'dinto ngagungngaghi kancana ghuru, Asis ghuru, Farhan morèd. Kancana Asis, Jaka. Maka wajib bagi Farhan ngormat Aziz sekaligus ngormat Jaka. Paham? Arapa? Jaka ghuru, kancana ghuru, kancana Aziz. Ngene, paham? Wa ta'dhimu auladi ustadzihi. Santrè wajib ngormat dâ' ka pottra-pottrana ghuru. Paham? Bahasa kasar ghânèka ka'dinto, dus neng. Èn ngormat kabiyasa, jhâ' bi' lebbi. Paham? Mon ghi' kènè' èngghi ngormat sè biyasanya. Lora, neng, jhâ' olok lora, kan? Olok kaka' atabâ alè'. Arapa? Mon ghi' kènè' la èhormat, la èagungngaghi. Ketika rajâ, nèka biasa dengan penghormatan. Ketika biasa dengan penghormatan, ketika entar ka daerah laèn, pas ta' èhormatè, rongon. Paham? Pas ghi' la hormat, pas dhâddhina. Kalau biasa, hormat apa biasa? Paham? Jhâ' bi' talebbi. Biasana, lora sè terlalu hormat ènga' nèka, terlalu èagungngaghi ènga' nèka, biasana ta' berkembang. Arapa? Dikekang oleh penghormatan. Arapa? Jhâ' la èagungngaghi. Ketika la èmolja'aghi, otomatis ketika morèdda budhu, pas atanya. Ya kan ta' bisa jawab. Arapa? Abâ'na lorana budhu, kèng la budhu. Ketika lora rè ghi' kènè' la èhormat, èagungngaghi, Èagungngaghi, wis. Ketika èagungngaghi, èmolja'aghi ghi' kènè'. Jing la ta' tao, pas atanya ka sapa? Terkekang odi'. Paham? Terkekang odi'. Akhèrra odi' dalam kebodohan. Jing la towa, èangghep kèyaè la pas. Dâremma, akhèrra bingong. Engko' rèya. Cè' kaulâ mbâ' la kala budhu. Dhâddhi kèyaè. Bilâ dhâddhi kèyaè pas èsoro ngajhâr morèd, adhu, jing la maca kètab pal-pelpol. Jing la maca kètab pal-pelpol, otomatis kèng ta' paham. Kèng ghun modal terjemahan. Akhèrra morèd budhu kabbhi apa noro' ta' budhu? Noro' budhu, arapa kèyaè budhu kèya. Pas lobâr lap mahèlap. Bânnya', jing la, kan bânnya' lora lap mahèlap, Sumèra, Buni Keranjang. Lap mahèlap arapa? Terro ta' ngajhâr. Engko' èngalakan la hèlap. Kan bânnya' nganèka. Ca' mamaca, guys. Mon lakar lora nèka alèm, bu nyai nèka alèm, ta' ala pola kana' biyasa. Paham? Biyasa. Atè-atè bisa, Lora Ismail Khalili, Benggalan bisa. Oh, alèm, ala pola. Enten. Biyasa, sè Askhali aca-koca celleng, ngambil ya. Biyasa. Bahkan beliau menyindir, bânnya' kalangan lora, kalangan ennèng nèka, nènyelennè. Apa lap mahèlap, arapa? Karena ta' andi' èlmo. Apa sè èajhârraghi kan? Mon la hèlap kan orèng ta' ghuru lepas. Karo mènta du'a, soro du'aaghi. Tang ana' ya anu, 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 ya tang kapal ta' jhâlân, rejekkèna kabât, mènta du'a. Pas dhâddhi dhukon, bânnè dhâddhi kèyaè, pas dhâddhi dhukon. Bânnya' napa ta' bânnya' kan? Bânnya'. Wis. Enga'. Jhâ', tidak. Ngormat lora nèng nèka biyasa bhâi. Sè penting sampèyan jhâ' ngrendhâ'aghi. Pabiyasa ghâllu. Arapa mèlè, biarkan berkembang ghâllu. Mon tang lora è pondhuk nèka kamar apolong kana. Apolong bhender. Lora sè rajâ ngakassa, pondhuk sarang ngakassa sè cè' rajâna ngakassa. Lora, ra, lora, ra apolong bhender. Ta' èpalaèn, enten ta' enga' Lirboyo è Sidogiri. Kassa, memang apa, perbedaan dalam hal ini. Kaulâ tidak mau merendahkan pondok manapun, tidak. Mon è Bangkalan, Sidogiri, Lirboyo nèka keturunan Syekhona Kholil, palaèn. Pondok laèn. Laèn. Kamar laèn, sebuah di atas. Untuk ngormat Syekhona Kholil, ngormat keturunan. Paham? Sareng selama masih ada di pondok, apolong bân santrè. Tadâ' attas bâbâna. Arapa mèlè berkembang. Ma'lè tidak terlalu ngarep penghormatan. Mèlè asrau, mèlè bâjâna musyawarah biyasa patang iskal. Bâjâna ajhâr, mèlè ajhâr kèya. Nah, cara ngormatè ghuru kaulâ, Syekhina Maimun, enga' nèka ka morèd. Tidak membiarkan muridnya menjadi bodoh. Tidak dikekang dengan penghormatan. Jadi akhirnya, terus santrè bisa ada sè èpalaèn, kecuali Habib. Habib mah bebas. Bebas. Mon ghi' karo lora, ghi' padâ toronnaghi, wis, padâ kabbhi. Èsarang. Mangkana, kaulâ, ya, biasa aja. Biasa aja, mon ta' alèm ya biasa, penghormatan ya biasa, sè penting ta' ngèna. Mon alèm sampèyan tè-ngatè, ghârâna racon monana. Paham? Mon tang lora kaulâ nèka sè nyama Mas Nabil napa? Ketika hormat, tan. Ila so bego, mon bâdâ morèd manjheng. La so bego. Èngghi ongghuwân, tadâ' dhâbuna. Upama pas awudu arampak, bâdâ santrè ngormadhi, èpakaadâ'. Pas noro' neng-enneng jâ lepas. Apa-apa lo koko, anu napa adâ' nèka? Tandhâ hormat. Paham? Jadi ketika awudu kan antri, mon è sarang nèko cè' malarat aèng. Ating awudu, antri. Na'-kana' non. Tang lora jâ. Lora jâ alèm. Tang lora jâ neng-enneng. Aso bego. Jadi, saya simpulkan begini. Ngormat ghuru nèka, ngormat dengan kasokanna ghuru. Jhâ' ngormat dengan carana sampèyan. Paham? Mon ghuruna ta' endâ' èbhâsai, jhâ' bhâsa. Paham? Tapè mon dalam bahasa, enten apa padâ'ân. Mon ghuruna ta' endâ' èhormat sampèyan berlebihan, ya jhâ' berlebihan. Paham? Mon ghuruna ta' endâ' èciom, tanang, jhâ' ciom sampèyan. Biasa bhâi. Paham? Dhâddhi ngormat dengan kamaona ghuruna, bânnè ngormat dengan kamaona sampèyan. Wis. Terros. Wa ta'zimu man yata'allaqu bihi. Termasuk ngagungngaghi èlmo èngghi ka'dinto ngagungngaghi orèng sè andi' hubungan bân ghuruna. Contona, tarètanna, rèng towana ghuruna, sapopona, bhâdhânna. Noro' hormat kèya bi' sampèyan. Hormat kèng jhâ' keterlaluan. Paham, ghi? Minimal penghormatan sampèyan jhâ' langka. Paham? Jhâ' langka, jhâ' nyè'-kènyè'. Wis. Wa haka Shahibul Hidayah. Shahibul Hidayah nèka tao nè. Neng Ta'lim bâdâ. Acarèta, Shahibul Hidayah acarèta. Bâdâ sèttong kejadian, tètènè ada. Bâdâ sèttong kejadian. Anna wahidan min kibaril a'immah. Kejadian itu dialami oleh seorang santri bân pembesar di daerah Bukhari, di daerah Bukhara. Pembesar ulama di sana nèka maksudnya. Hadir ka sèttong majlis, sret. È bâkto nèka, pembesar nèka manjheng. Di tengah-tengah pelajaran, manjheng. Kemudian toju'. Orèng bingung kabbhi. Cè' parpanèngan nèka apa mau, Farhan la ulama. Nga-tengnga ngajhi nèka manjheng Farhan. Sret manjheng. Kan otomatis bingung, sè sedih. Arapa mè' manjheng? Bertanya. Ètanya kemudian, ètanya'aghi. Wahid nèka pembesar ulama nèka atanya. Ètanya'aghi. "Anapa sampèyan ma' manjheng ghi' bhuru?" Èjâwâb bi' pembesar nèka, "Ghi' bhuru, dân kaulâ ketika ngajhi, kaulâ nèngalè pottrana ghuru en-maènan. Pottrana ghuru kaulâ en-maènan è lorong masjid. Bit-abit pas dâteng entara ka labângnga masjid, dus-todus kassa' ana'na ghuru kaulâ nèka. Ketika kaulâ nèngalè, kaulâ manjheng." Polè toju' polè. Nah, nèka. Arapa kaulâ mè' manjheng ghi' bhuru? Karena ngormat ka tang ghuru. Ana'na tang ghuru ta' pernah ngajhâr. Kèng engko' terro ngormadhâ rèng towana. Terro ngormadhâ rèng towana. Maka, karena engko' terro ngormadhâ rèng towana, engko' ngormat ana'. Paham? Wes. Wes, bela keluar. Lagi keluar. Wes, mulai, Bre. Wes. Paham, ghi? Paham, ghi? Oke. Termasuk dari ngagungngaghi èlmo, nèka ka'dinto ngagungngaghi orèng-orèng sè berhubungan bân ghuru. At-tamalluku fi talabil ilmi. At-tamalluku, ay hadha at-tamalluk. Dhinèng ka'dinto nyarè bellas asèna ghuru, fi talabil ilmi, è dhâlem bâkto nyarè èlmo. Fi talabil ilmi, è dhâlem bâkto nyarè èlmo. Wat tamalluku bân dhinèng tamalluk madhmumun panèka ècella. Madhmumun panèka ècella illa fi talabil ilmi, kecuali è dhâlem nyarè èlmo. Illa fi talabil ilmi, kecuali è dhâlem nyarè èlmo. Fa innahu, karana saongghuna tamalluk, fa innahu, maka karana saongghuna santrè, yambaghi samestèna, panèka samestèna, ayyatamallaqa, ponapa kodhu nyarè bellas asè pasèra santrè, nyarè bellas asè pasèra santrè, li ustadzihi, dâ' ka ghuruna santrè. Dâ' ka ghuruna santrè. Wa syurakaihi, bân bânnya'-bânnya' kancana ghuru. Wa syurakaihi, bân bânnya'-bânnya' kancana ghuru. Tojjhuna liyastafida, sopajâ ngala' manfaat, sopajâ ngala' faèdah pasèra santrè, minhum, dâri ustad bân syuraka. Minhum, dâri ustad bân syuraka. Qala Abu Bakrin. Qala, adhâbu Abu Bakrin, pasèra Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Al-hilmu, dhinèng murah hati. Al-hilmu, dhinèng murah hati, zinatul ilmi, panèka hiasanna èlmo. Zinatul ilmi, panèka hiasanna èlmo. Wa tadhallulu, bân dhinèng ngrandhâ'aghi atè. Wa tadhallulu, dhinèng ngrandhâ'aghi atè, zinatul muta'allimi, panèka parhiasanna santrè. Zinatul mu'allimi, panèka parhiasanna santrè. Kama, akadhi parkara, sè napa marra sè ampon kalèbât ponapa ma. Qala, adhâbu pasèra an-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi, "Laisa min akhlaqil mu'min," laisa tadâ'. Min akhlaqil mu'mini, panèka tettep satengnga dhâri akhlak orèng iman. Panèka satengnga dhâri akhlak orèng iman, at-tamalluqu dhinèng nyarè bellas asè. At-tamalluqu dhinèng nyarè bellas asè, illa fi talabil ilmi, kecuali è dhâlem nyarè èlmo. Wis, mangkèn abahas tentang nyarè mowa ketika nyantrè. Nyarè bellas asèna ghuruna. Dâ' remma ghuruna sè terro nèserra ka sampèyan. Dâ' remma carana sè terro bhunga'a bâdâna sampèyan. Paham, ghi? Dhâddhi, morèd jiyâ kodhu nyarè dâ' remma ghuruna terro nèserra ka sampèyan. Wa tamalluqu madhmumun. Nyarè bellas asè, mènta terro, mènta èkanèserra bi' orèng nèka ècella. Paham? Dhâddhi sampèyan ta' osa mènta èkanèserra ka orèng, paham? Jhâ' ngarep, wis, mènta nèser ka Pangèran bhâi. Madhmumun, at-tamalluq madhmumun. Mènta èkanèserra nèka ècella. Wis. Illa fi talabil ilmi, kecuali è dhâlem urusan ilmu. Mènta èkanèserra, terro èkanèserra bi' ghuruna è dhâlem masalah nyarè èlmo, nèka hokoma ollè. Fa innahu yanbaghi an yatamallaqa li ustadzihi wa syurakaihi. Mon bâdâ ghuruna, bâdâ kancana ghuruna, bâdâ orèng sè berhubungan bân ghuruna, ollè tamalluq. Ollè nyarè terro èkanèserra bi' ghuruna ollè. Paham? Kèng mon selain dalam urusan ilmu, ta' ollè. Ècella. Qala Abu Bakrin As-Siddiq, Abu Bakar nèka, sahabat Abu Bakar adhâbu, "Al-hilmu zinatul ilmi wa tadhallulu zinatul muta'allimi." Sifat murah hati itu adalah perhiasan ilmu, bân wa tadhallul, rendhâ atè nèka merupakan perhiasanna santrè. Dhâddhi perhiasanna santrè nèka tawadu, tawadu, andhâp asor, rendhâ atè. Bukan rendah diri. Bedakan rendah atè bân rendhâ diri. Rendhâ diri, cong, kakè noro' lomba. Enten ghulâ tako' anu, tako' ta' onèng. Nèka rendhâ dirinya mana? Paham? Mon rendhâ atè bânnè, ampon ghi' bâdâ sè anowan ka'dinto, sè lebbi berhak. Enjâ' kakè, cong, èngghi. Kakè bâjâ, èngghi. Pokok tadâ' ta' èngghina mon ka ghuru ghi. Èngghi kabbhi ghi, ding. Nèka bhidhâna rendhâ atè bân rendhâ abâ'. Ghulâ melarang sampèyan untuk rendhâ abâ'. Sè ollè rendhâ atè. Wis. Ta' dâ'-mangadâ', paham? Rendhâ atè nga' nèka. Dhâddhi, al-hilmu zinatul ilmi, murah hati, murah senyum, nèka perhiasanna ilmu, rendhâ atè nèka merupakan perhiasanna santrè. Kama marra, akadhi penjelasan sè ampon kalèbât, kadhi dhâbuna Rasulullah, "Laisa min akhlaqil mu'min at-tamalluqu illa fi talabil ilmi." Bânnè sè padâ santrè, bânnè sè padâ orèng mukmin, mon nyarè mowa, terro èkanèserra bi' orèng, bânnè, yâ. Bânnè sè padâ orèng iman. Sè padâ orèng iman ghâghâ, ta' terro èkanèserra bi' orèng, mandiri, paham? Ollè tamalluq, ollè rendhâ atè, ollè rendhâ, ollè terro èkanèserra bi' orèng, tapè è dhâlem urusan nyarè èlmo. Paham? Sampèyan ollè neng-enneng toju', neng-enneng marendhâ è bâbâ. Kèng karna untuk nyarè èlmo, ngèdingngaghi ghuruna sè parappa'na jelassaghi sè neng è attas. Ollè rendhâ nganè. Paham? Nèka sè koca' at-tamalluq fi talabil ilmi. At-tamalluq fi talabil ilmi, ta' ponapa. Paham? Ad-du'a'u lil muta'allim, wallahu ta'ala a'lam. Fatihah. Mangkèn arèya napa, kèna?